Tibiyag! Gimatangak iti rice cooker lakay. Daytay dakulan tapno ad-ado ti malaon na. Apay nga aging matang ka. Kat adda pa'y mo tayo, rice cooker tayo. Saan pa'y mo anadadaal? Amok, ngam kayat ko nga adda naka-display di ta makit-kita. Tapno inton adda umay asa nga ile, makita da nga ado ti gamit tayo. O, kita man, naka-display da amin. Anya? Adda toaster, adda pressure cooker, adda rice cooker, juicer, kanda dumabay. Wala ang di talatan ti pang ipanam iti kwarta tayo. Kastala ti biyag, lakay. Iso nga rod nga agtrabaho ka, tapno adda maigatang iti gamit iti balay. Wala. Ang agperper kilo kamot iti bagas. May mayat meten day tay may sakaban a bagas ti gatangan tapno adaw. Di ka nagkaragatang iti per kilo. Ay nalakay, bayan nakadilaang, taamok tar aramida. Malala. Makaammo ka. Agyaman nak iti panang bagkat yu iti TV ha. Ay, mabit lang. Taikan kayo iti tangdan nyo. Oh, atoy. Ay, agyaman kami. Agyaman akmat. Ay na. Nakagatang akmatlangan iti dakkal a TV. Magustuhan lakit din nilakay ko inton sumangpat. Nagatang kunti kayat na agatangan. Nagpintas ngagpaiso dayta nagatang mo a TV bakit? Ay na, wen alakay. At dandakkel a TV tayo. Jay basit asigod a TV tayo, ipantan iti seled ta. Wala na. Taday tadakal, iso ti pagbuyaan tayo dito'y salas. Ininot ang makagatang tayon iti appliances tayo, lakay. Wala. No idi, ket dandan idi tayo mangan. Sanitan. Kastala ti biyag bakit? Adda pagbaliwan ti amin. Wen ngamin, naadan kamutin iti natalgad a panggadan. Wen bakit? Iso ati aramidam, saysaya atem ti trabahom. Di mo laukan iti kalukwan, tapno agbayag ka. Talaga mat dayjay a Victoria. Talaga apapaapalan na. Agasam, nakagatang manan iti dakkel a TV da. Kaano lang idigimatang iti rice cooker da. Anya? Papaapalan na ka? Katuan mat, nakagatang manan iti appliances da. Kahit Ay lakay, naskan makagatang tayo iti dakkel a TV tayo. Jay flat screen. anya? Amok itano apay nga agkaragatang ka iti appliances. Apalam ni Victoria. Ay saan ko nga apalan? Ngam kayat ko lang nga ipakitakan ko na. At ikabailan na nga aramidan. Kat kabailak mo. Dakas nga apal dayta bakit? Madi dayta. Saan anasayat dayta? Anya dakas nga apal? Laglagi pem tay kunada apagsasao bakit? Tidakas nga apal, pakadadaulam. Anya? Iswadi ka agapapal. Madiday ta. Ay na, talaga akas tala ti biyag a Laura. No ide katawan maigatang mo iti appliances mo. Itakat adan. Gapot ada nga rod pagbaliwan ti biyag ako nada. Kat pudno may. Un anana. Adon tinagatang ko nga appliances may. Ay kumpleto na. Ay kas ka ni Victoria. Nakagatang manan iti dakkel a TV da aday tay flat screen. Un nga rod. Amok apapa-apalan nakladay di a babae. Ngam di na mo agumatang aktumat. Anya, gumatang kan tumat. Un ipakitakan ko na akabailak mo ti gumatang. Anya, Wala na. Gumatang aktumat iti dakkel at TV mi. Tadi nakat ibaga nga apalak la unay. ay saan nakasta ti ugali ni Victoria? Nasayat atao ni Victoria. Saan ama nag-aapal akaskan ka? Ha? Sika, manag-aapal ka. Amin kit dia makita magatangan ni Victoria. Kat gatangan mat. Anya? Wen mat. Idigimatang ni Victoria iti washing machine.
Gimatang kamat. Kat imay mo impar para mag-idi dito'y istorkaw. Idi gimatang ni Victoria iti refrigerator da. Gimatang kamat. Una, taad nga rod igatang ko. Gapuday ta iti apal mo. Ang mala, sapay lakuma, ta saan ama diti ibo nga day ta akinaapal mo. Wenana, saan ko matapapaapalan ni Laura? Talaga lang amin akasapulan mi ti appliances. Kan may sa, ada nga rod igatang ko, di gumatangak. Iso, mat. Kan agim impedak met, nana. Adala tamot basit ama iduldulin ko ijabang ko. Wala. Kasta, tinasaya at. Saan ko apapaapalan ni Laura? Tadyak ugali ti kasta. Ay, sabali talaga ti ugali ni Laura. Ang kastala ti biyag Ada na saya at ti ugali na. Adamot na alas ti ugali na. Kastala ti biyag. Oh, makitam lakay. Ay na, nagpintas na itinagatang ko a flat screen at TV. Nagdakkel. Nangalam iti pinaggatang mo. Di kwarta tayo iji bangko Ah, Inruar kon ta iso ti inggatang ko. anya. Apay ngay. Kat saan mo't nga importante na ita paggastusan? Saan arumba nga inruar mo ti kwarta iti bangko? Gaputa para iti panagadal to dagiti anak ta dayjay. O di agbangko tamanan. Ay, nagalas at talaga ti ugalim, Laura. Apalam nga min ti kaarubam. Iso akasta. Saan ko nga apalan ni Victoria? Saan ka di nga apal dayta nga raramidam? Saan mo ta? Ay, Jack kaya't nga gatang ka iti appliances. Mawatam! Lakay, narukupan ti adigi ti balay tayo. Iso amay mayat no ipasimpatan ti balay tayo. Sige Taglaw nakman iti pagpasimpa tayo iti balay tayo. Tanay, amang ano delikadon. Wen lakay, uray basit lang ti balay tayo. Basta nalagda ko ma. Bayan bakit? Tapat aray maanta to'y balay tayo. Kan agpa-extension tamatan. Tapno medyo lumawa basit. Wan, pa-extensyonan da Victoria ti balay da. Talaga Anya ka di ti trabaho talaga ni Mandaw. Apay nga umas asensuda. Natalgedan ti trabaho na ijay syudad. Amangan kit di mat no maisan akamang ti sindikato ijay syudad. Anya, Kasta ti atap ko nana. Amangan no kamang ti sindikato day taman daw. Wano saan, illegal ti trabaho na. ay di ka agsasao iti kasta Laura. Tama isang makkalaang iti dayta. No kasta nga rod, anya ti trabaho ni Mandaw. Taapay nga umas asensudan. Ay di mo damagan dayta. Basta ti amok, natalgedan ti panggedan dayta. Agim babak ng damot. Ay, kuno nagpipintasan ti kawas ni Victoria. Saan ka day? Nagpipintas dagiti blouse na, kanti paldana. Agraman chinilas na. Naggapumat iti kinukuset. Anya, Anya jay nang nagkuakinukusit ako nam, Laura? Ha? Ada kiti medyo adayo. Ngam, ammo, kasyak ti pagsarsaritaan nyo. awan ti madi nga imbagbagak, Victoria. Ni Laura tinag ko na, at ti asawam kano, kat kamang ti sindikato. Anya? Kwa? Dumanon kan nilakay ko day tanga imbagam, Laura. Umas asinso kayo kano nga main, Victoria. Kat nalabit, kamang kano ti asawa mi ti sindikato. Wano saan? Illegal ti trabaho nila kay mo ijay syudad. Kasta ti kunana kanyak. Kat kunak mat asaan nga agsasaw iti kasta. Tama day. Amangan no pudno akamang ti asawam iti dakas at trabaho. Iso nga ado akanayon ti kwartayaw.
Nagalasan ti ugalim, Laura. Makadanon day ta nga imbagam iti asawak. Bayam lang asawan na ti kayat na. Awan matla ti maganap na dita. Apal na laday ta. Masurunak namin. Bayam laeng. Mauman to. Tinapateg. Awan ti kinapudno na ti bagbagana. Wen ngam panang dadahal day taken ka. Nadalos ti trabahom. Sa ita, ibaga nakit din akamang ka ti sindikato. Bayam laeng ka di. Mang opisina ka ijay syudad lakay. Saan ka akamang ti sindikato? No saan pa'y lang agsardeng day dya babae? Amangan numatibab ko. Di uray man agdinarom kami. Pudno ka de, Victoria. At asawam kat kamang ti sindikato. Ni man Laura tinangibaga kanyak. Anya? Nasabat ko ngamin itay. Kat day tamat ti bagbaga na kanyak. Iso mas dawak. Nagdakas na talaga ti aramid na. Paiman, Ni, papanamaw. saanan ang mabalin ti kastoy? Anya ti aramidam. Sa anak nga agdarom iti barangay. Ngam ikak iti pagnakman na. Ay. May mayat lang nga, no ikamang mo iti barangay. Tapno dinan ulitin pa'y. Saan ang mabalin ti kasdi nga aramidan ni Laura, lakay? Bayam latta ka din. Isupay dayta pakaburiburan ti panunot mo. Nubaybay ak ti kasdi nga aramid na. Diad-addanan. Anya nga ro ti aramidam? Ikamang kon iti barangay. Anya? Saan ang mabalin at dadaulan na kadadya a tao? Taawan ti madi nga aramid mo. Pare, sa kung ti makisarita ken ka, tapno saanan a dumakkel pa iti parikot. Diyak kaya ti gulo, pare. Iso asikan ti kasarita. Saan ati asawam? Apay ka di pare. Himayak ni ti balayo, gaputa kayat kakasarita. Bagbagam ko mati asawam. Ngamin, dadadaulan nakmeten kadagiti tao. Ha? Iwarwaras na kadagiti tao nga illegal kano ti trabaho iti syudad. Anya? Panggap ni bakit ko ti agdarom iti barangay, ngam linapdak. Iso at kasarita ka, tapno saanan na dumanon pa iti barangay da ito eh. No siya, awanan yaman na, ngaurayan niya pa iti bagbaga ti tao kanyak. Gapot awan mati kinapudno na. Ngam ni bakit ko ti apektado pare. Saan na kayat ang madadaalak iti imatang dagiti tao? Gaputa nalintag kanumat ti aramid ko. Kuwa pare. Sige, bagbagaak ni bakat ko. Sige pare, bagbagam. Tapno sardengan nak adadadaulan. Maditikas jay, pare. Ta saan ka di apod no, timbagak? Agrason da pa'y lang amin. No di kag balbaliw, di nak to iramraman no may sagmak ka. Anya day ta sasawam? Laura, kaamuman day ta bibig mo. Tanusaan, pakadadaulam day ta. Anya? Ha? Pudno amin nga imbagak kontra kadaman daw. Kaamam day ta bibig mo kunakmanan. Tanusaan, day ta ti pakadadaulam. Nagalasan ti ugalim, Victoria. Ibagbagam kit din nga idarom nak ka na. Ala! Idarom nak! Takitaak man no asino ti maabak. Tapod no mat nga men, anila kay mo kat kamang ti sindikataw. Iso nga adaw ti kwartayaw. Kastagaya mo. Anay ko! Kinaramutam ti upa! Iragdarom, tasang ka nga atrasan! Anay ko lakay! Tirupak! Napgas! Kalpasan at tinupakan ni Victoria itigam na nga itlog a ginatang na! Kinaramutan nakpay! Kat ay na nagapgas! Ang piglat to daytan. Idarom ko ni Victoria! Idarom ka! Daytan ti ibagbagakken ka Laura. Tidakas nga apal, pakadadaulan. Gapoy ti apal mo ka ni Victoria. Nuan nga laditan ti isaw-sawang mo. Anya nga ita. Anay ko! Nagapgas tirupak ang kinaramutan ni Victoria! Sapay nagpigsa tinamayan na ng karamot! Ay, anay ko lakay! Sigurado nga agpiglat!
Tinagalasan ti Rupak. Ay, nagalastan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Tidakes nga apal, pakadadaulan. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay, ken iti madireksyon Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.